Bonjour, bonjour les amis, comment ça va? Moi, ça va très bien, merci. Je m'appelle Madame Tweedy et bienvenue. Welcome to French with Ananas. I am so happy you could join my class today because we're going to learn how to put sounds together. Are you ready? Tu es prêt? Oui? So let's start by saying bonjour, Ananas. Can you say that in a nice loud voice? Bonjour, Ananas. La voici. Oh, Ananas, tu vas dire bonjour, oui? Bravo. Alors, allons-y, les amis, on va choisir une couleur aujourd'hui. Alors, can you repeat these colors in a nice loud voice? Noir, blanc, rose, violet, bleu, vert, jaune, orange, rouge. Would you like to pick the color today? Tu veux choisir la couleur aujourd'hui? Oui, qu'est-ce que c'est? Rouge, d'accord. C'est le rouge aujourd'hui. You are watching French with Ananas. This is lesson 5.7 U sound. Leçon 5.7 son U. Alors, on va commencer. We're going to start by reviewing all of our U sound words. Now, can you repeat the words in a nice loud voice? Repeat after me. Répétez après moi. Jus d'orange, écureuil, vue, confiture, tortue, couverture, peinture, lumière, ruban adhésif, téléphone cellulaire. Bravo! On continue les amis. Lunettes de soleil, ceinture, 1 heure, pelure, clôture, mur, lune, ordure, nuage, chaussure. Bravo! Wow! Those were all the new U sound words. Alors on continue with the same U sound. So we're going to attach the U sound to other letters of the alphabet. So you see they're far apart, B, B, B. And if we put U, U, U together and they make friends, it makes bu. Can you repeat that? Bu. Bravo! So let's go and figure out, let's do all the other letters together, ensemble. Remember, my friends, repeat in a nice loud voice. Un S avec un U fait su. Un D avec un U fait du. Un F avec un U fait fu. Un G avec un U fait gu. Something interesting about this letter. Do you remember, Anana? What is interesting? Ash in French has no sound. It doesn't make a sound. The only time it makes a sound is when it's attached to C in a word and it makes the sh sound. But on its own, ash doesn't have a sound. So, avec un U fait U. J avec un U fait jus. K avec un U fait Q. L avec un U fait lu. M avec un U fait mu. N avec un U fait nu. P avec un U fait pu. Q avec un U fait Q. R avec un U fait rue. You're doing great. Keep going. S avec un U fait su. T avec un U fait tu. V avec un U fait vu.
Wa avec un U fait U. Gz avec un U fait Xu. Y avec un U fait U. Z avec un U fait Zu. Bravo! Wow! You are very good at putting sounds together. C'est beau, les amis. Oh, Ananas, regarde. Do you remember these sounds? Oui. If we take L avec un U, and we put them a little bit closer, we get L, U. And a little closer, L, U. And closer, Lu. That is the sound Lu. Now, if we take these two letters, N avec un E, N, E, N, E, ne. Let's take those two together. What do we have? Lune, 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 lune. Yeah! Bravo! Voici la lune. C'est beau, Ananas. Oh, what's this one? Trois lettres. U, U, mur. Mur. Voilà le mur. Oui! Ananas, you are really good at this. Oh, my friends, qu'est-ce qu'il y a dans mon sac? Dans mon sac? J'ai mon sac ici. Voilà mon sac. Qu'est-ce qu'il y a dans mon sac? Dans means inside. Qu'est-ce qu'il y a dans mon sac? On va regarder, Ananas, qu'est-ce qu'il y a dans mon sac? Oh, qu'est-ce que c'est? Oh, oh, regarde! Qu'est-ce que c'est, Ananas? C'est des lunettes de soleil. Oh, do you think they would fit Ananas? On va regarder. Est-ce que c'est les lunettes de soleil à Ananas? Oh, Ananas. Let's see. Are you ready to go outside? Oh, beautiful. Ananas est très jolie. She's pretty, jolie avec ses lunettes de soleil. Let's put them on properly. Right, Ananas? And then we can go outside in the sunshine. There we go. Très jolie. My friends, I hope you keep practicing your sounds. You did a great job today. We'll see you next time in our next lesson. Can you say au revoir? Au revoir, Ananas. Au revoir, madame. And I'm going to say au revoir, les amis. À bientôt.